insyaallah diterjemahkan oleh Al-Habib Idrus Al-Idrus. Habib Idrus, kum fa'andir. Diterjemahkan oleh Al-Habib Ja'far bin Muhammad Bagir Al-Attas supaya sama-sama Al-Attas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah azim al-imtinan al-wahid al-mannan alladhi khalaqa al-insan fa'allamahu al-bayan. Nahmaduhu ta'ala wa nas'aluhu an yarzuqana kamal al-irfan. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, zat yang maha pemberi, yang memberikan anugerah-anugerah luhur, yang menciptakan manusia kemudian memberikan penjelasan di dalam penciptaannya. Salli wa nusallim ala sayyidi waladi Adnan sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ala ashabihi al-kiram wa tabi'ina lahum bi ihsan wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya rahim ya rahman. Dan atas salawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemimpin daripada anak keturunan Adnan, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas keluarganya dan para sahabatnya dan yang mengikutinya jejaknya dengan kebaikan sampai hari perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Amma ba'du, ma'asyiral hadirin rahimakumullah. في مجلس رسول الله لتأخذوا وتنهلوا من فيض فضل الله تبارك وتعالى بما من به وتجلى بإفضاله على سيدنا محمد بن عبد الله. Semua yang hadir, ma'asyiral hadirin, yang datang untuk mengambil daripada curahan apa-apa yang dibawa di dalam majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari sumbernya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari ajaran-ajarannya dan semua yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu wa antum na'lamu anna min 'azimi ma akramana bihi Allah أن جعلنا على ملة الإسلام ومن أمة سيدي ولد عدنان صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله. Dan kita maklumi bahwa semuanya kita ini adalah umat Islam yang mendapat daripada kemuliaan dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummatun marhumah, umat yang disayang birahmatil karim al-mannan Allah jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuh, dengan kasih sayang zat yang maha penyayang Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha agung. Bida'wati sayyidina al-khalil Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salat wa taslim. Rabbana wab'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitab wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dengan doa daripada Nabi Khalil Ibrahim, ya Allah, utuslah kepada kami wa'at fihim rasulan, seorang rasul, yatlu alaihim ayatihi, yang membacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, wa yuzakkihim, dan membersihkan jiwa-jiwa mereka, wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, dan mengajarkan kepada mereka Al-Quran dan hikmah, yaitu sunnah-sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, walaupun dahulu mereka dalam kesesatan. Asyhadu anna Rasulullah ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Dan kita bersaksi bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan amanahnya, telah berjihad, berjuang di jalannya Allah Subhanahu wa taala sampai datang keyakinan dari Allah, kematian. Perjuangannya terus berjalan. Rasulullah alladhi ataahu Allahu al-Qur'an wa mithlahu ma'ah.
كما بين ذلك رسول الله أوتيت القرآن ومثله معه القرآن المعجزة العظيمة الدائمة الباقية ومثل القرآن ما جعل الله عز وجل من حكمته لرسول الله حتى جعل الله عز وجل من نطقه النطق الصائب الذي لا ينطق به عن هوى وإنما هو عن وحي من الله يوحى. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya, aku diberikan dari Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'anul Karim dan yang sepertinya. Dan kita ketahui yang sepertinya Al-Qur'an yaitu adalah hadis-hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang semua ucapan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kebenaran. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah dia berbicara dari hawa nafsunya melainkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. فمن أخذ بهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد فاز وفلح ونال من الله الرضوان. Siapa yang mengambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan beruntung dan akan mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. وإن هذا المجلس المبارك لمن أسباب الأخذ والتلقي عما جاد الله به وأنعم علينا بأن بينه لنا رسول الله ثم ورثته من العلماء والدعاة القائمين بهذا الشأن العظيم. Dan kita di majlis ini mengambil semua ajaran-ajaran apa-apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari warisan-warisan yang terus turun temurun dibawa oleh para penerus-penerusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai saat kita ini. Wa'lamu ma'ashara al-ikhwan rahimakumullah anna da'iyatullah subhanahu wa ta'ala lana wa lakum kama sami'tum fi kalam al-habib Ali Zain al-Abidin al-Hamid an nahya hayat هي حياة الإيمان هي حياة اليقين هي حياة الطمأنينة بذكر الله هي حياة المحبة هي حياة صفاء القلوب. Dan kita ketahui wahai orang-orang yang hadir bahwa ajakan dari Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sebagaimana yang dikatakan oleh Habib Ali Zainal Abidin, bahwa ini adalah ajakan untuk hidup di dalam keimanan, hidup di dalam keyakinan, hidup di dalam hati yang bersih, hidup di dalam kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan kecintaan kepada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. يقول الحق جل في علاه يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Allah Subhanahu استجيبوا wa taala لله والرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam firman-Nya, wahai orang-orang yang beriman, jawablah panggilan Allah Subhanahu wa taala apabila Allah mengajak kalian untuk kalian hidup. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه ترجعون. أنت يا مؤمن لا بد أن تحيا هذه الحياة ولا بد أن تذوق ما في هذه الحياة ولا بد أن تنعم بما في هذه الحياة، وإنعامك لا يكون إلا بإيمانك وطمانينتك بما جاء به رسول الله وأخذك لهذا الإرث العظيم والهدي المبين الذي بينه سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. Dan kita ketahui bahawa ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita hidup di dalam kehidupan yang tenang, kehidupan yang membawa kepada itminan, kehidupan yang membawa kepada keberuntungan yang dibawa di dalam ajaran-ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semuanya adalah keberuntungan untuk umatnya. وبهذا فقد عاش أنبياء الله ورسله وهم أكثر الناس خوفا من الله، خوفا على دينهم على إيمانهم. لا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون، وكان من أعظمهم مخافة لله سيدنا محمد بن عبد الله القائل في الحديث المتفق عليه: إن أنا أخوفكم لله وأتقاكم له، أنا أخوفكم لله وأتقاكم له، أنا أخوفكم لله وأتقاكم له، صلى الله عليه وآله وسلم.
Dan semua ajaran para rasul, para nabi membawa kepada rasa takut yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang paling besar rasa takutnya dari seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Bahkan beliau mengatakan, akulah manusia yang paling takut dan paling mengenal Allah Subhanahu wa taala di antara kalian. معيار مخافتنا من الله ومعيار إيماننا بالله تبارك وتعالى. Rasa takut adalah ukuran nilai keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. يقول الله تعالى وخافوني إن كنتم مؤمنين. Allah katakan di dalam firman-Nya, takutlah kalian kepadaku kalau kalian orang-orang yang beriman. مخافة الله أمره عظيم وشانه كبير في هذه الحياة. Rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala mempunyai posisi yang besar, yang agung di dalam kehidupan ini. ولا يخاف الله إلا من عرفه. Dan tidak akan takut kepada Allah kecuali orang yang mengenal Allah. ولا يعرف سبحانه وتعالى إلا بالعلم. Dan tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan ilmu. والعلم المتلقى عن أفواه الرجال بسنده إلى رسول الله. Dan ilmu yang diambil dari lisan-lisan para tokoh-tokoh, pembesar-pembesar daripada manusia-manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala yang bersambung sanadnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi تلقى wasallam. الصحب الكرام عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فكانوا أكثر الناس مخافة لله وإقبالا على طاعة الله. Dan para sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil dari sumbernya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga mereka manusia-manusia yang paling takut setelah kenabian, yaitu para sahabatnya Rasulullah. Dan orang-orang yang mengambil dari para sahabatnya Rasulullah, mereka orang-orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala karena kedekatannya dengan para sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فصلح حالهم ولن يصلح حال آخر هذه الأمة إلا بما صلح به حال أولها. Dan tidak akan sukses keadaan umat di akhir zaman ini kecuali mereka mengikuti orang-orang terbaik dari kurun-kurun awalnya. وهذا المجلس المبارك ننال فيه العطاء والرضا إذا أخذنا عن العلماء وإذا نظرنا إليهم بعين الإجلال وإذا استمعنا إلى ما يلقى علينا وفتحنا لمسامع قلوبنا حتى نعقل ونأخذ بقوة ما يملى علينا في هذه المجالس المباركة. Dan di dalam majlis seperti ini kita akan menimba dari tausiah-tausiahnya para ulama, dan akan berdampak besar di dalam diri kita kalau kita memberikan keseluruhan kita untuk mendengarkan dan mempunyai niat untuk mengamalkan apa-apa yang disampaikan oleh mereka para ulama-ulama kita nantinya.